Seneta wa kaunti ya Masakũ, Mũwandu Agnes Kavindu Mũthama, nĩwamwenda President William Ruto kwĩyumĩlya na kũmatetea aka kumana na syĩko sya kũnyamaaw'a kaũnĩ wa kĩmĩvaĩ. Aiweta kumana na wongeleku wa syĩko ii, ũndũ ũyũ ta ũtw'ĩkĩte mũisyo kwĩ mathayũ moo. Aineenea ũmbanonĩ ũla wĩmaetete vamwe aka ma ĩkanisa ya AIC Matu, Kavindu nĩwaumanĩa syĩko sya aka kũawa aimwenda President Ruto kwĩsĩla mũvea wa ũseseei kũmosea matambya ala meũtwaĩĩsya syĩko ithi. Aiweta nĩ haki ya aka kũkwata ũseseei kuma silikalĩnĩ. Ben Mũsaũ ena ĩlivoti mbeange. Seneta Kavindu aineenea ĩkanisanĩ ya AIC Matu nĩwamwenda President William Ruto kwĩyumĩlya kũmatetea na kũmeeta na aka kumana na syĩko sya kũnyamaaw'a kwa kĩmĩvaĩ. Aiweta wongeleku wa syĩko ithi ta ũtw'ĩkĩte mũisyo kwĩ mathayũ moo. Na ninataka kuongelelea mambo ya gender violence. Gender violence katika taifa letu imekuwa donda sugu. Na wanawake wameuawa, wanawake wamedhulumiwa, na tunakataa hii mauaji yanaendelea wanawake. Sijui ni kwa nini ni wanawake tu wanashikwa na kuuawa. Hata waume wengine wamegeuka kuwa wanyama. Anachinja mke wake kama mbuzi. Na hii tunalaani, kitendo hiki tunakilaani kabisa, na wamama hao wote wako mahali hapa wamelaani hiki kitendo. Kavindu nĩwoosa ĩvuso yĩĩ kumanĩa syĩko sya aka kũawa. Aiweta mũvea wa ũseseei nĩwaĩlĩte kũmosea matambya ma kĩmĩao ala makwatĩkana maitwaĩĩsya syĩko ithi. Na ninataka kuongea na His Excellency, the President of the Republic of Kenya, Mr. Honorable William Samoei Ruto. Tafadhali, wewe ni baba yetu. Wewe ni baba wa taifa wakati kama huu. Tutetee kama vile baba hutetea watoto wake. Tetea wanawake. Tunataka ututetee. Ukiongea na polisi, watainuka na watatutetea. Na kwa hivyo tunakuomba, tafadhali, ongea na police force ili wadhimishe, na mtu akitenda kitendo kama hiki, na yeye pia akafungwe, hata kama atafungwa maisha. O ĩngĩ, Kavindu eweta ona mwaitũ akũũ ti atiĩle na ĩtina nĩ thĩna ũyũ, na mũno mũno ala mekũmbĩlĩtwe nĩ ũkya. O ĩngĩ, Kavindu eweta ona mwaitũ akũũ ti atiĩle na ĩtina nĩ thĩna ũyũ. Aiweta mũno mũno ala mekũmbĩlĩtwe nĩ ũkya tamo methĩĩtwe mũisyonĩ mũnene wa kũvithũkĩwa nĩ mbũlĩli ithi kumana na mawĩkalo moo mate ma kwendeesya. Kũu akyumya ũkũlyo kwĩ silikalĩ sya kaunti kũmakĩa nyũmba amwaitũ ala akũnĩku nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩ asũvĩĩku. Mama mzee wa miaka 80 ananajisiwa kwa nyumba yake. Hawa wakongwe wako na haki ya kutunzwa na kulindwa na taifa la Kenya. Kwa hivyo tunahitaji security kwa ajili ya wakongwe wetu manyumbani. Waache kunyanyasiwa na watu. Na ni kwa nini hata wanaishi kwa nyumba ambazo hazina milango? Naita pia county governments waangalie watu kama hao, wale wako very needy, ambao hawawezi kujijengea, wajengewe, maana kuna pesa kama hizo ambazo zinaweza kujengea watu kama hao. Pia kwa serikali yetu, pia kwa serikali yetu ijengee watu kama hao, maana hawajiwezi, hawana mbele, hawana nyuma, na wanaishi kwa nyumba ambazo hazina milango. Ndio maana wananajisiwa na usiku. Imagine mama wa miaka 80, miaka 90, unapita wapi wewe? Hata wewe nawe mwanaume umekosa, ni akili imekuruka ama ni nini? Unaenda kushika mama mzee. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.